Ministériu Defeza, Komandu FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, halo retiru hamutuk ho militár reformadu no militár veteranu ativu sira. Atividade retiru hamutuk ne'e realiza iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, kinta-feira loron 6 fulan Marsu tinan 2025. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano da Costa Pedro Klamar Fuik afirma, iha retiru ida-ne'e ko'alia liu kona-ba situasaun atuál, inklui problema ne'ebé mosu ba veteranu sira. Agora ita iha atividades ne'ebé mak muito importante, ne'ebé maka organizadu husi Komandu F-FDTL nian kona-ba retiru ida. Halo retiru ne'e hamutuk ho veteranu sira para atu ko'alia uitoan situasaun atualidade i ko'alia uitoan kona-ba problemas ne'ebé maka akontese. Iha oradores na'in-tolu, ida mak ha'u, ida mak Jenerál Taur Matan Ruak, eis-Prezidente da Repúblika, eis-Primeiru-Ministru, eis-SENFA, i ida fali iha parte lokraik nian maka Jenerál Lere Anan Timur, eis-Xefe Estado-Maior General das Forças Armadas. Ami na'in-tolu ohin, i husi parte dadeer, ha'u ko'alia kona-ba oinsá maka pioneiros da libertação de Timor-Leste, ho ne'ebé mak ita bolu naran veteranus, oinsá maka sira-nia kontributu ba prosesu da libertação nacional, i depois Jenerál Taur ko'alia kona-ba oinsá maka kria unidade, reziliénsia iha ita-nia komunidade dos veteranos, hanesan mós iha ita-nia sosiedade em geral. Relasiona ho saida maka ko'alia kona-ba pioneiros da libertação nacional, ita ko'alia veteranus, hanesan siklu de vida ida, wainhira veteranus atu to'o iha veteranus, nia liuhusi períodu de vida ida hanesan joven. Nia fó nia tempu tomak iha nia vida ba instituisaun ida ou ba organizasaun ida. Dedika, halo sakrifísiu, fó empeñamentu hotu-hotu para atu bele defende objetivu ida i defende hakarak ida, bolu hakarak komún. I iha ne'e ohin loron problemas veteranu ou asuntu veteranu ne'e ema hotu-hotu ko'alia. Iha ne'e mós ohin ami aborda asuntu rua, oinsá mak ita kategoriza veteranu sira. Ida veteranus de combatentes da libertação de Timor-Leste, ida fali maka veteranus das F-FDTL. Husi rua ne'e para ita bele haree definisaun oinsá, ho saida-saida de'it maka sira iha hanesan direitu, sira iha hanesan deveres, sira iha hanesan pensoens i sira iha hanesan subsídius. I depois ho tan saida-saida maka sai hanesan nesesidades ba sira, kuandu sira iha ativu i pasa ba reforma, sira bele lori saida, bele defende sira-nia an oinsá, ho identidade saida mak sira tenke iha para depois halo enkuadramentu di'ak ba iha sosiedade. Enkuantu Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, enkontru ida-ne'e hanesan kontinuasaun ho veteranu sira ne'ebé uluk terus hamutuk luta ba libertasaun nasionál. Veteranu sira-ne'e balun dezmobilizadu, reformadu, inklui sira ne'ebé ativu hela, mai tuir retiru ida-ne'e hodi konta hikas esperiénsia ne'ebé sira iha durante luta nia laran. Ko'alia ne'ebá ne'e, hanesan be reenkontru fali ho be veteranu sira. Veteranu sira ne'ebé uluk kombate hamutuk, terus hamutuk, luta hamutuk, kuaze ke mai be família fahe, osan fahe, polítiku fahe, responsabilidade fahe, ne'ebé hanesan be halo parte be atividade hanesan be enkontru, reenkontru fila fali hasoru malu para konta fali istória saida sira-ne'e para hanesan be alentu morál ida ba ami veteranu sira hotu. Sira dezmobilizadu mós iha ne'e hotu, ida be reformadu mós iha ne'e hotu, ida be ativu mós iha ne'e hotu. Lae, munisípiu hotu-hotu, Ainaro mós iha ne'e, Likisá mós iha ne'e, sira ne'ebé uluk iha gerrilla, Baucau, Lospalos, Viqueque, Manatuto, sira iha ne'e. Objetivu be atu hadi'a be, hanesan relembra fali, hanesan apoiu be morál ba malu, fó informasaun ba malu, para labele sente izoladu. Ita-boot hanoin took, tanba saida mak be veteranu Mautidi ne'e halo problema ne'ebá. Porque Mautidi ne'e komandante soldadu ida ne'ebé uluk ai-laran ne'ebé agresivu liu, nia kombate ne'e maka'as, depois nia ema kaptura nia, mas nia abandonadu. Entaun nia bá halo fali problema, halo ajitasaun tun sa'e. Ne'e tanba ami-nia komandante sira la besik ona. Entaun ideia ne'e mosu dezde uluk, mas kuandu prezidente, eis-prezidente Taur Matan Ruak foin dook ami bá halo be asaun símika, asaun psikososiál iha Oe-Su, ami rua tuur hamutuk, ami rua konta istória ne'e kompleta malu to'o loron. Kontente, ne'e relembra fali. Mas konsentra sira-ne'e, sente katak ne'e hanesan apoiu morál, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, kontinua sendo alentu morál ida ba sira. Augusto Tara Araújo, militár reformadu ne'e, dehan, liuhusi enkontru ida-ne'e, ida-idak bele fó sira-nia hanoin kona-ba oinsá mak bele rezolve problema veteranus nian. Veteranu sira hotu mai para atu bele konsulta veteranu sira-nia hanoin ba oin. Agora ami kompara kona-ba solusaun saida maka atu fó ba problema ida-ne'e agora ne'e krize boot ida. Veteranu sira. Ha'u-nia problema ida-ne'e, veteranu ho veteranu hasoru kontra malu. Kontra malu fali. Ida bá ko'alia iha média, ida seluk bá responde. Loloos ne'e labele. Tanba bele tuur hamutuk ko'alia ba malu. Bele hatete katak, ohin ita ko'alia ida-ne'e, sala uitoan. Krize malu la problema. Tanba sá mak ita iha rekonsiliasaun ho ita-nia inimigu Indonézia, tun mai ita rekonsilia. Tanba sá mak ita veteranu sira labele rekonsilia? Ne'e problema ida. Ohin ne'e problema polítiku demais. Ha'u-nia preokupasaun mak ne'e, oinsá atu bele fó solusaun ba problema ida agora ita enfrenta, veteranu sira enfrenta, liuliu ba ita-nia kandidatu sira be 2000, rejistu 2009 nian ne'e, ne'ebé hotu problema iha fatin-fatin, oinsá mak ita bele fó solusaun ba problema. Presiza ka lae governu tenke hadeer. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.